Lura bas, rondino bas, aras de l'erbo, aresto pas de rondina, es da un mund lu repute gaire, lu laghi sul de Dio, che lu farget, es estuno, de como se faget che sul de la creazione tutto, lu rabas siaghi mau content. Es pigno din naba de Dio, lu rabas bai e ben, en tut lloc, e rondino, res la contento pas. A tutto caro beis a deco, a tutto flu troba mari ludu, e ludu de la mandro che li plai tant a elo, li met luco en buco. Rondino bas, aras dell'erbo, tant cum au fin funs de sun trauc, un se ben accantuna, malurus como las peiros, e tut cargat del sen riproches causel fai. Max Roquetto, che è nascut en 1908 dans un petit village d'Argeliès à costat de Montpellier. La siobro che è immenso, mantuns romans, peços de teatre, dont io medeo citano. Aquest obro che è tous temps semiado de figuros de bestios. Ta Max Roquetto, bestios e homes, che han partido de la vida universalo, so che numo io materio comuno un astre parie. Lo bestiali di Max Roquetto, che donc io medo de journal de bord, de quasi 60 annados de scrittura, l'escritura d'un nome che stuc, mainat, adolescent, rediproche de la natura. Bestios, i sun de cops familiaros, che sun bestios de la vida bidanto, e d'autos che sun animaus legendaris, cum lo basilic o la licorno, mes che sun tutos interpretos du munde. Ta parla de las bestios, Max Roquetto, caribo de buta en muts, sensacius vengudos de la infancia, tutto d'empatia instintivo, quasi tactilos, e sentits d'un age madur, traucats d'un sens agut de tot obido, qui no che sia la forma. E aquesta junction quasi magico che es materializo en un proso malicioso e amistoso.